Mienh muoz-doic mbuo, lomh nzoih longx oc. Ih hnoi yie dorngx mbuo daaih mangc mv diuh, mangc gaax, mbuo heuc biouv nzimh ndiangx orqc. Hlang ga'daic orqc, gu'nguaaic normh camv nyei. Yie daaih zaqv nqaeng naaiv ndau orqc, bun ninh ndortv normh njiec daaih yie daaih zuotc oc. Nyei nyorm mv gorx ndiangx aac. Daaih louh, daaih mangc yie zaqv ndeic louh. Naaiv, ninh naaiv ndiangx-guaan naaiv orqc, ninh naaiv miev camv nyei mangc gaax. Naaiv miev camv nyei mbuo, yie zaqv nqaeng mingh bun ninh ndortv njiec daaih yie ziouc genv orqc, zuotc. Zuotc, yie mbuo gorngv zuotc, mbuo gorngv nzaaux orqc. Mangc gaax naaiv gu'nguaaic nyei normh camv haic nyei mbuo. Mv diuh biouv nzimh ndiangx aac, gux haic loh. Ih hnamv daaih ninh beiv yie aengx gauh gux orqc, mv beiv duqv gux mbu'ziex hnyangx aqv. Mangc gaax hlo daaih hlo. Yie daaih zaqv nqaang daaih, yie daaih zuotc normh. Zuotc normh duqv mienh muoz-doic daaih nor, yie daaih bun mbuo hopv naaiv biouv nzimh zaah oc. Ninh mbuo gorngv tengx duqv buonv-sin longx haic nyei mborqc. Naaiv zaah ndortv jiex daaih ndongc naaiv. Nor naaiv, naaiv nyungc aac, ni, naaiv nyungc aac, ndortv jiex daaih ni. Orqc, naaiv zaah aac, yie zaqv nqaang daaih kuh zuotc. Zaah naaiv lomc siex haic orqc, naaiv miev siex haic. Zuotc maiv duqv, maiv kuh zuotc, maiv kuh yangh. Yie mbuo zaqv nqaang aqv mborqc. Mangc gaax. Norm zaqv nqaang aqv, zuotc duqv aqv. Zuotc duqv oc. Naaiv, zanc naaiv, naaiv nyungc aac, dongh naaiv nyungc normh aac ni. Naaiv siang-ndortv jiex daaih nyei orqc. Ndortv jiex daaih zuotc, zuotc an jienv nyei naaiv longx gu'nyuoz ni. Dorh longx zaangh jienv oc. Aav dangh yie nyei nzuonx mingh dorh congx zaah hopv orqc. Buov wuom mbuox yietc congx duqv. Gu'nguaaic gaax ndiangx-normh camv haic. Haaix zanc ndortv duqv nzengc ni. Daaih gaeqv loh, daaih zuotc loh. Gaeqv mv jienv orqc, hlang haic, aav zuqc zuotc hnangv. Hopv biouv nzimh zaah loh. Nzueic nyei fai? Yie mbuo naaiv deic-bung aac. Mangc gaax, yie mingh maaiz duqv naaiv ziex kuaaiv da'bouc daaih orqc. Aav dangh yie zorqv ninh gaatv, hnangv naaiv gaatv yietc kuaaiv gaatv zoux bei kuaaiv orqc, bei gorqv daaih, zorqv ninh nyaangc da'bouc orqc. Yie naaiv maaiz jienv orv nzuonx daaih aqv. Aav dangh yie caux deix naaiv, naaiv maaih haaix nor cong orqc, yie caux jienv orv, caux jienv cong, zoux daaih dorh muonc daaih nyaangc bieqc naaiv da'bouc daaih. Dangh yie zoux bun meih mangc oc. Daaih jongc yie nyanc orqc. Yie naaiv hieh zoux daaih baav jienv mbuo. Aav dangh yie zorqv ninh wetv kuotv naaiv mbuo. Ni, liuz mangc gaax yie wetv naaiv da'bouc orqc. Dongh naaiv wetv, wetv naaiv gu'nyuoz louh daaih da'bouc cuotv daaih. Nor yie wetv ziangx aqv. Naaiv nor maiv nangc kuh longc yie naaiv nor. Yie se yie yiem gemh nyuoz nor, yie haih zorqv wuov longc wuov hlauv orqc, daaih nguei nyei norm da'bouc wetv. Hnangv nor maiv nangc kuh longc ni. Hnangv naaiv louh, yie hnangv naaiv maiv guetv duqv longx, guetv duqv maiv junh orqc. Nquaqv nquaqv nyei mv kuh mangc ni. Guetv longx aqv, naaiv heh zuqc zorqv naaiv orv mbuo. Zorqv naaiv orv daaih nyaangc bieqc mingh oc. Naaiv, mangc gaax zorqv naaiv orv naaiv nyaangc bieqc nyuoz daaih orqc. Naaiv, mangc gaax yie zorqv nyaangc orv bieqc daaih. Naaiv wetv longx zuqc zorqv orv nyaangc bieqc daaih orqc. Nyaangc bieqc daaih liuz aengx zorqv naaiv zanc lopv wetv cuotv nyei da'bouc muonc orqc. Yie dorh daaih gomv jienv gu'nguaaic, hnangv naaiv gomv jienv. Orqc, naaiv gomv jienv gu'nguaaic. Gomv jienv gu'nguaaic aav dangh kuh zinh orqc. Hnangv naaiv gomv jienv oc. Hnangv naaiv gomv jienv. Dorh gomv jienv orqc. Ndiev maengx se orv, gu'nyuoz maengx orqc, zorqv orv nyaangc bieqc mingh liuz naaiv gomv jienv aqv. Hnangv naaiv gomv jienv aav dangh gomv longx aqv. Gomv longx naaiv ziouc dorh daaih zinh, zinh duqv da'bouc bieqc nyei lorz, ziouc zinh i maengx duqv aqv, i bung orqc, zinh duqv yangh yangh nyei. Ninh ziouc mv haih huv orqc. Hei zinh an diqv dangh wuom daaih zouv zuoqc yaac duqv, hietv njuov jaaix-torng njuov mingh zouv yaac duqv orqc hnangv naaiv. Nyaangc longx aqv, yie daaih gaatv naaiv mbuo. Yie naaiv zoux hnangv naaiv gaatv zoux bei kuaaiv, bei gorqv, bei kuaaiv fai benx nor gorngv orqc. Yie naaiv gaatv, gaatv jienv. Orqc, hnangv naaiv. Bun yie gaatv duqv, gaatv, mv gaatv duqv, aav longx nor maiv kuh zinh orqc. Deix bouc ndongc naaiv ngaengc gaamv dongz. Deix bouc daaih gaamv maiv dongz aqv orqc. Haaix zuqc mienh zoux haaix zoux yungh, haaix zoux duqv jienv haaix yungh. Naaiv mienh gux mienh nor lorqc. Gaatv longx aqv, gaatv daaih yie daaih zinh naaiv oc. Yie nyei zorqv naaiv yaac gorqv gorqv an njiec ninh zinh nor mangc gaax naaiv. Zinh duqv jiex bung yangh yangh nyei orqc. Cen cuotv daaih, an jienv wuom, an jienv wuom, ninh mbuo gorngv hietv jienv ndorm wuom orqc, hietv jienv ndorm wuom nor, bun ninh zouv zuoqc nyei yaac duqv orqc. Mv deix nor hitv an njiec wuov orqc torng fai jaaix torng gu'nyuoz mingh wuonh yaac duqv orqc. Mangc gaax yie naaiv zinh loh. Yie yangh yangh nyei mbuo, muoz doic aac, hnangv mbuo daaih juangc jienv yie nyanc oc. Mv deix zinh longx aqv orqc, mv deix zinh longx aqv, da'bouc nyaangc, yie mbuo heuc da'bouc nyaangc oc. Mv deix nzangc aengx nyei naaiv zinh jienv oc. Mangc gaax. Yie ninh hnoi yie mingh nzuonx normh oc. Naaiv nyei norm jui orqc, hnengx nyei baengx nzuqc mingh, guai diuh porngh baengx nzuonx daaih. Naaiv hnengx nor hlongx. Mbuo mangc nqoi naaiv, naaiv meih mbuo gorngv, yie mbuo gorngv hlongx orqc, mbuo gorngv haaix nyungc mangc gaax. Naaiv, maaih diuh hlang orqc naaiv. Zoux loh, dorh naaiv nyungc mingh loh. Mienh muoz aac, yie mingh nzuonx normh loh, gan jienv yie daaih oc. Mingh dorh jienv juv mingh aqv. Yie mbuo mingh nzuonx normh aqv oc. Yie jienv juv mingh. Ndiev maengx yie mbuo biauv orqc, gaax gan naaiv biauv-hlen naaiv faaux daaih. Gaax naaiv faaux daaih mbuo mingh aqv mbuo, gan diuh jauv mingh oc. Naaiv janx zinh hnoi ninh mbuo wetv naaiv dangh jauv orqc. Juv dorn aac, muoz-doic jauv oc. Juangc yie mbuo mingh gaeqv, mingh nzuonx normh oc. Nzuonx biauv-nziu normh. Gan naaiv daaih oc, naaiv jauv-dorn. Gan yie mingh nzuonx normh aqv oc. Naaiv deix maaih ditv dien jauv orqc, faix faix nyei, gan naaiv ndau mingh. Nqa'haav, yie mbuo cunx naaiv hec, yie mbuo naaiv hec kuh cunx haic nyei mbuo bieqc gemh mbuo. Mbuo daaih taux yie mbuo Zong Guoqv nor, mi'aqv maaiz, maaiz deix, maaiz laengc naaiv hoc hec nzuonx mingh dorh nzuonx mingh. Youc kuh cunx, meih mbuo gorngv dapc orqc, youc kuh yaangh, youc kuh zouv gong. Nor yie daaih taux naaiv, mangc gaax naaiv, biauv-nzimh ndiangx daaih loh. Yie daaih naaiv daaih zuotc. Mangc gaax naaiv biauv-nzimh ndiangx aac. Wuov diuh hluv hluv wuov diuh zeiz orqc. Taux loh, taux daaih. Nqa'haav naaiv ndie yie wuov hnoi daaih zaqv nqaang nyei orqc. Nqa'haav ndortv jienv naaiv, feix sou se normh daaih zuotc loh. Mangc gaax naaiv, mv diuh biauv-nzimh ndiangx, ndortv naaiv hlang. Nqa'haav ngaaic ningv ningv. O, wuov ndortv saa nzengc aqv mbuo. A'zengc nqox ndortv liuz aqv orqc. Ih zanc naaiv juangv daaih aqv. Maaih maaih naaiv heuc, maaih yungc heuc naaiv, naaiv ga'hlen maaih heuc naaiv pum muoc ndiangx orqc. Nzanc siqv nyei nzueic heix niaa, mangc gaax naaiv. Naaiv maaih zungh orqc. Wuov ndiev maengx, wuov ndiev maengx maaih zungh nzanc siqv, nzanc siqv. Wuov ndiev maengx yaac aengx maaih zungh nyei, siqv siqv nyei, nzueic heix nyei mbuo. Daaih lov yie daaih zuotc normh oc. Daaih zuotc naaiv mbuo. Naaiv normh naaiv. Camv haic mbuo. Zuotc duqv, zuotc duqv ndaamv-jui aqv. O, haiz maaih camv haic oc. Dieh hnoi yie youc daaih haaix dauh, daaih caux yie mbienx doic yie youc daaih. Mv maaih mienh mbienx doic yie laanh mienh mv maaih doic daaih. Nzuonx oc, gaax naaiv nzuonx oc. Yie nzuonx biauv oc. Mangc gaax naaiv, naaiv lomc gu'nyuoz orqc. Mienh muoz aac, meih mbuo huaang mv huaang naaic? Gamh nziex nyei fai? Yie gorngv gamh nziex orqc. Mbuo gorngv mv maaih doic fai? Naaiv jauv orqc, oix zuqc paan jienv ndiangx mingh. Oix zuqc paan jienv ndiangx mingh mbuo. Naaiv hlauv ninh mbuo guaix, hlauv guaan mapv mi'aqv orqc. Mauv, mv zeiz mapv orqc, mauv. Yie gorngv dorngc aqv. Naanc yaangh haic mbuo. Ndorpc jauv. Ni, nzuonx oc. Naaiv gemh nyuoz lomc nyuoz naaiv, feix caux ndiangx. Yie maaih ndiangx, yie maaih miev. Mangc gaax naaiv, Naaiv maaih diuh zong orqc. Naaiv zong faix nyei. Naaiv hlauv, naaiv ndiangx. Nzaaih nzengc. Naaiv maaih ziex diuh hlauv, ziex diuh ndiangx. Dorn, zoux mingh zoux porngc baengx. Ga'naaiv jauv yangh njiec. Zoux ndiev. Naaiv ninh mbuo maaih mienh mbuo zuangx normh jiu. Mv deix se jaa nyei normh jiu zuangx daaih nyei orqc. Ndiev mengh deix, ndiev mengh deix se hieh nyei normh jiu. Mienh muoz, yie ninh hnoi zuotc duqv ndongc naaiv camv orqc. Mangc gaax naaiv, dorh daaih pui jienv. Mv norm mbuo heuc haaix nyungc? Yie mbuo heuc hlorx orqc. Naaiv hlorx oc, dorh daaih pui. Zinh ndaangc dorh daaih, ninh mbuo dorh daaih kangx ga'naaiv orqc, kangx jou lorh, kangx zaamh mietc lorh, naaiv nyungc wuov nyungc nyei orqc. Yie ninh hnoi zuotc duqv ndongc naaiv camv nyei, dorh daaih congx zaah hopv nyei orqc. Biouv-nzimh zaah oc. Janx-Kaeqv waac gorngv 山楂 orqc. Yie nyei naaiv nyei heuc biouv-fitv orqc, mangc gaax zuoqc loh. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh daaih nyanc gaax daaih oc. Ni, naaiv maaih zungh, naaiv maaih zungh. Dongh naaiv nyungc aac, heuc biouv-fitv orqc. Maiv an zuqc haaix nyungc buonc. Mangc gaax naaiv jangx duqv camv haic nor. Naaiv bung yaac maaih zungh. Naaiv bung yaac maaih zungh ni. Wuov dangh bung aqv. Mv bung maaih zungh. Norqc jienv daaih nyanc. Mbuo maiv daaih nor, hitv norqc daaih nyanc nzengc loh. A'liuz aac, ih hnoi taux naaiv ndaangc gemh daaih nziaauc orqc. Mangc gaax. Naaiv, ndiev maaih diuh nduqv orqc. Wuov ndaangc gemh hlang haic oc. Liuz aac, mangc gaax, mangc duqv nziaauc nyei fai?